Jen. Mi ne scias kion mi... nu, eble mi... tro vigle... ups, trakuris la nivelon. Post tiu unua batalo por eniri la duan halon. Tiam estas unue la unua hala batalo ĉi tie, poste la batalo en la koridoro, kaj poste la do tio estas la batalo por eniri la duan halon, kaj finfine estas la batalo en la dua halo, kaj tiu mi tio estas plej interesa, ĉar tiu mi ankoraŭ ne ofte faris. Mi estas iom mi ne certas kie mi estas. Jes, nun mi memoras. Do mi iru ĉi tien. Ĉu vi estas ĉi tie, pafema viro? Ĉu vi... ne. Eble ĝi estas... estas... sagojoneto ĉi tie. Ne, mi ne ŝatas tion. Dankon, diabloj. Dankegon. Venas viro. Mi ne atendu ĝin. Jen. Bone. Okej. Mi supozas, ke ti sukcesis. Do, mi ne scias kion fari. Eble mi estu pli zorge, kiam mi unue eniras tiun duan halon. Mi volis rapide kuri por trovi kuglojn kaj poste povi denove forlasi la halon, sed mi ne rapide trovis la eliron. Kaj mi ne volis resti en unu loko longan tempon, ĉar mi povus esti trafita de multaj sagojonetoj kaj virinoj, kiuj devas ankoraŭ ekzisti en tiu halo. Do tial mi kuris, sed eble tamen mi tamen eble ne estis bona ideo, mi ne certas. Do ĉifoje mi provu alian aferon, mi provu esti pli zorga. Okej. Do mi iru al la pafarko, al la arbestro, al io tia. Ah, mi volas uzi ĉi tiun fakte. Mi malŝparis kelkajn kuglojn. Okej. Jes. Okej. Nu mi havas sufiĉe multe da vivoj ĉifoje, kiam mi akiras ĉi tiun armilon. Do tio estas bona. Mi povas kontrabatali tiujn virojn iomete ĉi tiel, pro tio ke mi ja havas multe da vivo ankoraŭ, sed nun kompreneble ili ne plu alproksimiĝas, aŭ almenaŭ ne unuope. Okej. Nu certe mi ne plu havas tiun problemon, ke mi havas multe da vivo. Sed eble mi ne zorgu, ĉar mi povas... ups, ankoraŭ restas tiuj virinoj. Nun mi povas denove uzi la resanik botelojn, kiujn mi povas trovi sen malŝpari ilin. Bone. Jes, do. Nu... kien mi iru? Oh jes, mi provu... mi iru ĉi tien. La lastajn kelkajn fojojn tiuj diabloj ne plu estis tie. Komprenu, bonvole. Okej. Do, denove ĉi tiu batalo estas
mia malplaĉata parto de la mapo, ĉar estas simple multe da atendo kaj espero sen multe da akcio. Sed estas necesa, ĉar mi ne povas mi ne estus bona se mi ankoraŭ devus atenti ankaŭ tiujn virinojn en la dua halo, ĉar jam estas sufiĉe malfacila parto de la nivelo, tiu halo. Ne, mi pensas ke mi maltrafis kelkajn fojojn. Venu. Do mi ne scias ĉu vi rimarkis, sed lastatempe mi provas alŝuti videojn iom malpli longajn ol kutime. Do normale mi faras videojn inter eble 10 kvin kaj 12 aŭ eĉ 12 kvin minutoj. Ĉu mi jam mortigis tiujn du? Sed mi havas la ideon, ke certe se mi alŝutas unu videon ĉiutage, kiel mi faris lastatempe, tio estas iom multe. Kaj verŝajne ne multe el vi volas spekti tiom da minutoj de miaj videoj. Do mi faras malpli longajn, tiel vi povas pli facile spekti ilin, kaj mi povas pli facile fari sufiĉe multe da ili. Verŝajne post la someraj ferioj mi tamen ne plu alŝutos unu videon ĉiutage, sed jes, mi iru al aliaj virinoj. Sed mi tamen povos fari pli ol mi povus fari se mi ne decidis fari malpli longajn videojn. Se mi ne decidus tion. Okay. La lastfoje ĉi tiu batalo funkciis bone. Mi esperas, ke tio denove estas tiel. Do, kiam mi filmas ĉi tion, mi jam preparis videojn ĝis la... Jes, bone. Ĝis la kvara... Ah, ne. Ĝis la tria de aŭgusto. Ĉi tiu video aperos jam post tio, sed... tamen. Kaj... mi volas... je la kvara de aŭgusto mi iros al... Luxemburgio, fakte mi pensas, kun mia kun kelkaj familianoj, kaj mia kora amiko, sed mi supozas, ke li pli malpli estas familiano. Kaj mi revenos je la 11. Do mi devas unue, hodiaŭ estas la 1 de aŭgusto, kiam mi filmas ĉi tion, mi devas prepari pli da videoj por ke povu daŭre aperi novan videon ĉiutage dum la cetero de aŭgusto, kiel mi volas. Do, ups. Ah, fek, mi volis iri al tiu alia armilo, sed mi ne bone sukcesis. Jes, trafu la viron bone, kaj nun mi atendu. Ĉu mi havas... Okej, mi nur havas libron kaj torĉon. Do jes, mi iros al Luksemburgo. Fakte, mi tre antaŭĝojas tion. Ni ankoraŭ ne multe planis pri kion ni faros, sed ni loĝos portempe en iu dometo, kaj poste mi nu ni restos dum semajno, kaj mi esperas, ke ni povos fari agrablajn aferojn. Verŝajne ni faras kelkajn promenadojn, kaj ni povas vidi la montojn kaj tiel plu, kiujn ni tute ne havas ĉi tie en Nederlando. Do tio ĉiam bonas por ni vidi montojn. Ups. Ah, bone.
Tu venas. Oh. Sen la viro ne venas, sed la tiu virino ja. Ah, mi. Ok, do fakte tiu virino esta nu, mi pensas ke las foje mi aperis, mi venis de la alia flanko, sed virino en tia loko last foje esis pli malpli la problemo. Nu, unu el la problemoj pro kiu mi mortis. Do mi volas, se mi povas jam mortigi ĝin, sed ŝajnas ke ĝi malaperis. Ups. Kaj ju pli da malamikoj mi povas mortigi unue antaŭ ol iri en la malsekurecon, la danĝeron de tiu halo, des pli bona la situacio estos poste. Do mi supozas, ke mi devas provi tion, sed estas tro da distraj diabloj kaj tiel plu por vere povi mortigi tiun virinon. Do mi supozas, ke mi simple iru kaj provu batali ĉi tiel. Mi pensas, ke ĉi tie, mi volis diri, ke ĉi tie kutime aperos malpli da virinoj je la komenco de la batalo en la halon, sed tuj aperis iu tamen ancora vivas. Mi ne certis pri tio. Jes, batalo kontraŭ ŝi, diablo. Kompreneble vi ne venkos, ĉu tamen? Eble ja, ĉar la virino ja iam estis preskaŭ morta. Do ŝajne ja, ŝajne la ĝi mortis. Bone, sed estas alia virino. Do ŝajne tiu diablo ja mortigis tiun virinon. Do tio bonas, tio ŝparos al mi unu sagon. Mi ne ŝatas tiun situacion. Jes, bone, vi venu ĉi tien. Ĉi tiel mi povas pli facile kontrabatali vin. Ĉu vi mortis? Ne, nur aspektis tiel. Fakte, mi trafis la diablon. Ok, ĝi mortis, bone. Tamen, ok, estas pafema viro tie. Do mi supozas, ke mi kuru iomete, sed ne tro, ne kiel lastfoje. Mi provu la ŝaltilon kaj esperu. Estas virino tie. Mi ne volas iri tien. Do mi atentu pri la pafema viro ĉi tie. Mi ne havas multe da ĉi tiaj kugloj flavaj. Nun ja plu. Estas sago ioneto, kiun mi povas venki eble. Ne. Tio ne estas sekura loko. Fek. Mi foriru. Tio estis timigaj kelkaj momentoj. Mi povas mortigi vin tiel. Mi memoras tiun viron de kiam mi estis supre tie lastfoje, unu el la lastaj fojoj. Ne hodiaŭ, sed antaŭ kelkaj epizodoj por vi. Jen. Dankon, sago ioneto, por veni ĉi tien. Bone. Jes, ankoraŭ restas tiu pafema viro. Ne distru min. Tiom da diabloj. Ili simple estas tie. Estas alia virino. Do estas viro kaj virino nun. Tio ne estas bona. Ok, eble la virino povas veni ĉi tien, ĉar la viro ne povas. Do se la virino ja iros, ni povas batali kontraŭ nur tiu unue. Mi ja mortigis sufiĉe multe da virinoj kaj sagojonetoj ĉi tie ĉifoje. Do
tio bonas, se mi povas travivi iomete pli longe, eble mi havos sekuran situacion, kaj mi povas trovi tiun tiun bluan armilon, kiun mi tre volas trovi. Ok. Ve, tiu ludo ne estas bona por mia koro. Ah, mi pensas ke mi aŭdis la sonon, la bruon de la morto de viro. Do tio verŝajne ne plu vivas. Do ja, estas portempa, ĉar mi jam ŝaltis tiun ŝaltilon antaŭe. Estas, jes, sagoj ionete tie mi scias tion. Do eble nun ĝi aperos, kaj mi povas mortigi ĝin. Ancora eble estas unu fore tie, mi ne certas pri tio. Ĉu estas morta? Ne, ancora ne. Ah, nun mi vidas vin. Ha, jes, nun ja estas tiu fora, pri kiu mi parolis antaŭe. Ĉu vi nun estas morta? Ancora ne? Ok, mi bezonas ĉi tiun, ĉar mi ne povas vidi. Oh, estas du. Do verŝajne mi ne trafis la saman tiun fojon. Ve. Mi ne povas trankvile batali kontraŭ tiu, ĉar estas tiu alia fora. Kaj mi ne plu havas multe da sagoj, sed ja troviĝas pliaj tie. Do, bone, nun mi povas venki ĉi tiun, kaj mi pensas, ke devas esti preskaŭ la lasta sago ioneto. Ĉu ne? Eble ankaŭ ne plu estas virinoj, tio estus tre bona. Devas esti neniuj virinoj supre, pro tio, ke mi mortigis tiujn antaŭe, kiam mi ankoraŭ estis en la unua halo.